Croeso i Actif sgiliau ar gyfer chwaraeon. Ni'n mynd i ddangos i chi sut i'w chwarae'r gêm Patrymau a Llwybrau. Ar gyfer y gweithgaredd hwn, bydd angen smotiau, conau, cylchoedd, ysgolion, rhwystrau, byrddau sigledig a digon o le i'r plant i gyd fydd yn cymeryd rhan. Rhowch gonau o'r un lliw allan mewn siap sgwar neu betrial i ffwrdd o waliau neu unrhyw rwystrau. Dyma fydd eich man chwarae. Gallwch hefyd ddefnyddio marciau llinell os oes rhaid. Rhowch allan yr amrywiaeth o offer sydd gennych mewn i gwrs rwystrau. Defnyddiwch gylchoedd i hopian i mewn i. Smotiau i hopian neu neidio o. Ysgolion i wneud traed cyflym. Rhwystrau i gamu drosodd. A llawer mwy. Gallant gwneud ei ffordd trwy'r cwrs rhwystrau trwy symud mewn gwahanol ffyrdd. Sgipio o amgylch y côn mewn patrwm i gam o gam. Hop ar draed gwahanol dros y smotiau. Neidio drwy droi drwy'r cylchoedd. Traed cyflym drwy'r ysgol. Camwch dros y rhwystrau. Efallai y bydd angen i chi wneud newidiadau i'r gweithgaredd i'w gwneud yn haws, yn anoddach neu'n fwy o hwyl i rai neu'r plant cyfan. Gallwch ddefnyddio Lltop i wneud newidiadau'r gêm, i wneud yn siŵr ei fod yn gynhwysol i bawb. L yn golygu lle. Byddwch yn nes at ymhellach i ffwrdd, lle mwy neu lai. T yn golygu tasg. Sut y gallwch chi chwarae'r gêm? O yn golygu offer. Pa offer ydych chi'n ei ddefnyddio? P yn golygu pobl. Faint o bobl sy'n cymryd rhan. Dyma chydig o syniadau. I newid y gweithgaredd, beth am roi cynnig ar rhedeg i'r conau gyda newid cyflymder o amgylch y côn. Neidiwch mewn patrwm o'ch dewis, enghraifft hopscotch. 2 dro tu mewn i'r ysgol yna 2 droed yn camu tu allan. Carlamu dros y rhwystrau gydag 1 goes arweiniol. Mwyn ei gwneud yn fwy heriol, fe allech chi ychwanegu byrddau gohebol i ymarfer cydbwyso neu gamu a thraed cyflym. Gallwch bob amser ofyn i'r plant am eu syniadau. Cyn belled ei fod yn ddiogel, rhowch gynnig arni. Gobeithio'n eich bod wedi mwynhau gwylio'r fideo a chael syniadau ar sut i'w ddefnyddio yn eich sesiwn. I gael rhagor o wybodaeth a syniadau, ewch i actif.cymru.